sambuddhassa itipiso bhagava araham samma sambuddho Vijjacharana sampanno sugato lokavido anuttaro purisa dhammaka Sakka deva manussanam buddho bhagavate swakato bhagavate dhammo samvedeko akaliko ehi pasiko okanahiko paccatam vedidabbo vinnyo hete supadipanno bhagavato savaka sangho jagadipanno bhagavato savaka sangho Samede patipanno bhagavato savaka sangho yadidan cattari purisa yugane atta purisa puggalaye bhagavato savaka sangho ahuniyo bahuniyo Anjali karaniyo anuttaram punyaketta lokasarvetena sajjava pasutang ratanatrayam tena sajjavajjena pasutang ratanatrayam Etena sajjavajjena pasutang ratanatrayam karaniyama kusalena yantang santang patang abhisami sakko jotya sujotyasa mudhvanatimane samdossa kocha Appagijjocha sallavukha buddhe sandindriyocha nipako Appagabbo kuleso ananuketto nate buddham samacare Gintiyena vinya pare upavadeyam Vakemino honto sabbe satta bhavantu sugitatta ye kejipanago Tasavata virava anavate sadikava Mahantava madhima rasaka nukato ladittava Vahattita ye chadore vasanti abhidore bodha Vasamdave siva sabbe satta bhavantu sukita Parannikobbetana dimanyeka kathakinam kanti vyarosena patigasa Nyanyamanyasa dokta vidya mahakayata Yam puttang ayusa eka putra manurak Evam pisabbe bhute somana sambhavat Nittanca sabbalogasmin mana sambha Ye aparibalang muttang adoja tiriyan Asambadang avirang asabattang dittanca Nisinno vasayano Yavatassa vikatamitto yetang sati aditteya Idamaho dittinca anupadhamma silavadassane Sampanno kame sumineya ketang mahijato kabbase punareti Rajato va chorato va manusato va amanusato va gito va ujagato va visajato va kanukato Ditta va ye mahaditta ye chadore vasanti abhidore bodha va sangavese sabbe satta Bhavantu sugitattana paropan Nikabheta jnati manyeka kattakinam kanti
දුක්ඛ රෝග භය වේරා ශෝක සත්‍වේ උපද්දවානේකා අන්තරායා පේ විනස්සං දුජ තේජසා ජය සිද්ධි ධනල්ලා සොත්ති භාග්‍යං සුඛං ලබං සිරයා උචවන්න භෝගං උද්දේශේ අසවා සතවස්සාච ආයෝච ජීව සිද්ධි භවන්තු තේ අභිවා සේලෙස නිච්ඡං වද්දාපචායින චත්තාරෝ ධම්මා වඩ්ඩං ආයුවන්නෝ සුඛං බලං ආයුරාරෝග්‍ය සම්පත්තේ සග්ග සම්පත්ති මේවච අතෝ නිබ්බාන සම්පත්ති ඉමිනාතේ සමිජ්ජතු.